Janganpun lurah, menteri aja di KTP nggak ada yang tanda tangan tuh. Lagi kagak bakannya kemari, ngapain? Ya kan di RT gua kan umpama susu warga gua yang tanggung jawab. Ini enggak kerja bakti gua yang merintahkan. Yang ngasih Sebetulnya tahu. Pak Lurah harus bilangin, Sup, lu jangan tanda tangan KTP di sini, di kelurahan. Begitu harusnya Pak RT ngomongnya sama Usup. Lah gua wewenang gua apa? Kalau begitu caranya, gua apa tanggung jawab gua? Ini mana berantemnya sama gua nih, bukan sama lu kan. Coba Bilang aja. aja dia ngototan dia. Nih lu pikir orang hajatan ntar malam mau malam roahan mau ngumpul, bawain kue, bawain dodol ke rumah lurah. Ini enggak, bukan rumah RT, RT mah tuh kagak. Lantas lebaran, hadiah, umpamanya apa-apa, ke rumah lurah. Segala kue.